Awu sizothetha ke ngoku ngabantu ababhinqileyo nokubanjwa kwamadoda eCape Town. Now inenzekayo apha uzokufumaniseka into yoba amadoda eseleni apha eside B eKhayelitsha naseJoburg mhlawumbi enzeka loo nto. Amadoda ahleli phana ayi-18. Kutheni le nto thina singamadoda singaripoti i-crime? Kutheni xa sibethwa singayiripoti loo nto leyo? Yintoni zintloni okanye yintoni? Report ejele. Kutheni singaripoti emapoliseni ukuba siyaxhatshazwa, Ejele. siyabulawa? Phika lo. Nantsi into eyenzekileyo izolo. Izolo elinye kule veki kuphelileyo umntu obhinqileyo unqunqe umntana unqunqa wadlula amathumbu omntana ngapha kweyadi kamelwane. Yho. Uyayibona ke into ezinjalo. So thina singamadoda masike siripoteni qala. Enke ngoku. Masingoyika uhlekwa amapolisa. Enke Mr France awumama bayakhalaza ukhutshwa nokhutshwa ngephi. Bayakusho mama. Thina kuyinto le bayifuna kuthi yaqala kuThabo Mbeki. Yeah. uThabo Mbeki wayenza ingxaki. Abantu ababhinqileyo bayingxaki asaviwa singamadoda apha endlini. Yeah. Umama umekhaya uthi uzakuqhwaba ngempama utsho kum. Awusebenzi kaloku. Andiphangeli. Yeah. Uyaphangela. Yeah. Xa ndimbetha ngempama kuthiwa ndiyam-abuse kuthiwa yi-GBH. Yeah. Tak. GBV. GBV what? GBV.